Šikaj ga mile, šikaj, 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 šikni ga šikni, udri, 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 lomi tepaj. Nisi kwa Jumatatu nikaenda kwa mama yake Tatu. Welcome to Africa. Hello. Where are you from? Srbija. Srbija. Vidite, ovo je znači pozdrav Masaja, dok neko ne prestane, ne prestaje se. I u životu mogu da pripešati na primjer 50 do 100 km dnevno, bez toga da pije vodu. Kažu da Masaj nikad ne kradu. Great. Is Philip your best friend? Yes. You want to say something about the village? How many people living here? Yes, I will go to explain you inside. How many people living here? Leave this house. Yeah. There is 7 families. No, in this house. 7 people. 7. 2 mother, father, and 5 children. Yes. And the people who are they live this village, it is 120. What do you eating? Only meat? Only the meat, no vegetable. Do you want to taste milk? No, thank you. You don't like? No. Do you have milk inside? No, I'm okay. You okay? You mix milk with the blood. Yes. And what they do with the blood? They mix blood with something to get like drink or... Yes, they mix blood with milk. With? Milk. With milk? Yeah. And what is this drink? And then they drink it. They say they took a cow, a live cow, they took an arrow, they put it in the neck, and then the blood comes out. They put on the calabash. What is calabash? Calabash is like a wooden thing like this. Pot. Like a pot. And then they put the blood inside. And then they add milk. And then they shake it. They drink. And here, how many cows you have? Or goats? Go to have 70 and they have 100 cows, but it's too much society. This is the end of the inside. Evo nas u Masai plemenu. Masai su nomadi, menjaju mesta života. Jedino što jedu to je meso i mleko, ceo život. Jedan muškarac možda ima više žena. Žene su dužne da izgrade kuću, da vode računa u kući, da popravljaju krov, da skupljaju drvo za klopu, a muškarci ne rade ništa. This is the stick for the... Like a wheel pump. For the... But not for people, for cows. Yeah, for cows. 55, 74, 5,000. Will you give me a copy? Yeah, if you give me email, I send you a copy. Everybody, come here. Barber shop. Yeah. It's good. The mali jungle too bad. Gospodine kralju, poljubite vašu kraljicu. Naskoči, motori. Znamo. Fino prepodne, kenijsku Mombasi u Haller parku. Ovo je jedna najvećih zooloških vrtova na svetu, ali ovdje su životinje naravno u prirodnom okruženju, u klimi odakle i potiču u ovoj jezivo gustoj džungli, tako da možemo da zamislimo da je totalno cool. I sada u 3 sata će da hrane žirafice, nilske konje, bivole i na kraju krokodile, pa ćemo da vidimo da li ćemo im i biti hrana ili će oni nama biti atrakcija za ovo popodne.
moji prijatelji Steve i Mary. Hoće da budu naši vodiči danas u zoološkom vrtu u Mombasi. A gdje si Mungos, ja? Yeah, that's a mongoose. Ručak sa žirafama, redi jungle tribe-a, sa domaćinima majmunima. I žirafa Milo. Žirafa se na sakiru kaže Twiga. I evo ga moj vršnjak. Kornjače žive po 200-300 godina, ovo je moja vršnjakinja od 31 koja dolazi da se druži sa mnom. Očigledno i prija moje društvo i ovo je fora za kornjače da ih malo ispod brade češkate, onda hoće da ustanu. Druže moj, drugarica, ma evo mi ga vršnjak. Po čemu znam da mi je vršnjakinja, oni su ovdje iza na njenim leđima napisali koji broj godina ima tačno. This is Stevie, he's an engineer. He'll build planes. What do you want to be when you grow up, Stevie? An engineer. What do you want to build? A plane. A plane. Yo, Ryan, where did you get the glasses? From Vule. Oh, she's taking his sweat off. Kao i uvek, najbolja je klopa, ulična klopa. Evo nas, rano jutro je 5 sati, oblaci su još ispod Kilimandžara, u toku dana će se popeti gore pašti kiša, sad imamo vremena da uživamo u fantastičnom pogledu na vrh od 5800 metara dok se spremamo za jungle safari i džipove koji su iza nas. Idemo na safari! You're Chaga? Yes, I'm Chaga. And you eating wild animal? From Kilimanjaro. I can eat zebra. You like zebra? I like antelope. Antelope is good. And how is the meat of zebra? Zebra is soft. Soft meat. Yeah. And antelope? Also, antelope is soft and it's nice. It's not like buffalo antelope. Buffalo is strong. It's hard, yeah. Hard meat. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps Near the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Near the village, the quiet village, the lion sleeps tonight. Evo ga krdo gnova, a gdje ima gnova ima i lavova, tako da sad tražimo lavići. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Hush, my darling, don't fear, my darling, the lion sleeps tonight. Ovdje se nalazimo na tajnoj lokaciji, što nije toliko tajna, ali da je bilo dramatičnije napravit ćemo. Ovo je znači plantaža kafe. I evo ovako, izgleda sveža kafa.
obično se sadi ispod banane drveće, od banana drveće kupi mnogo vlage i onda kafa voli vlagu. Ako je suvo, ona se isuši. Tako da ako nema vode, kafa parazitski uče od banane vodu. Onda se ovo poljušti u mašini, a može i ručno, dobije se vlažna kafa koja fermentira 2 dana. Dobra kafa, kvalitetna, padne na dno, loše se digne na vrh vode, pluta. To što pluta baci se opet u džunglu, onda ona kafa raste sama parazitski. This is your house here? Yes. How big is your family? How many people living here? 5 people. Tonga! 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 Your name is? Samora Machel. What is your name, Mozambique? Samora Machel was the first president of Mozambique. Ah, and your name is the same? And the first name we... So you will become next president of Tanzania? No? I don't like the party which is in power. If you want to be in power, you should be in that party. But you have to change. No one wants to change. Like Che Guevara, you are a revolutionary. You have a name of a big president. You get killed so quick. If you wanna go to the hell, try to do that. Mi smo sada u Čaga tribe-u, ovdje znači žive Čage. Oni su poznati po tome što uzgajaju kafu i banane. I sve što uzgaje ovdje moraju da prodaju u lokalnoj kooperativi, zadruzi i otprilike kilo kafe košta oko 7000 tanzanijskih šilinga što mu dođe oko 3 eura, a dnevno jedna ovakva plantaža može godišnje u stvari da proizvede oko 400-500 kila kafe. Tako da oni žive na godišnjem nivou sa jedno 1000 do 2 eura, uspevaju da žive ovdje u organskim uslovima i kad ih pitate šta vole, oni kažu organik. Sve mora bude organsko, tako da crnci imaju taj dža moment. Priroda, connection, sunci i bogovi. Evo iza mene se nalazi jedna klasična Čaga kuća, oni su sad u srednjem nivou civilizacijskog razvoja. Pre su gradili kuće sve od banane, znači od kore banane su pravili zidove, a gore stavili suvo lišće. Pa su onda u jednom fazi razvoja počeli od zemljenih cigli da gradi zidove, kad su malo razvili i obrazovali, a sad pošto kupuju ulje i keroziju na onim velikim limenim kutijama, njih iseku i to su počeli da ređuju na krov, tako da sad dobiju čvrste kuće. Ovdje možete još jednu tajnu da otkrijete u životu Čaga plemena. Evo kako izgleda njihova kujna. Nalazi se naravno odmah pored toaleta, ali to im ne smeta da ovim drvenim loncima, uglavnom na vatri koja se ovdje napravi mini ognjište, koju klopu. Poaki cheesy kamandizi! Poaki cheesy kamandizi! Evo nas na jungle turi. Jungle tribe. What is your name? Filip. Flavia. Flavia. Nice to meet you, my brother. Nalazimo se pored čuvene tanzanijske biljke koja se zove juka, specijalno po tome što se koriste za komunikaciju. Naime, ako dete napravi roditeljima neki problem, on uzme juku, da mami i tati i to je znak izvinjenja. Kod odraslih ljudi, kada neko pošalje nekom juku u knjizi ili nekom blokčiću i odnesu mu, taj neko, ako ne oprosti, ako ne uzme juku, kaže da će da umre. Naravno, ako uzme juku, oprašta tom drugom. Isto tako, u selima Čage, na njihovim kućicama, kao znak da je neko tu boravi i da živi u kući, stoji ovako juka presavijena. Oni kažu da ovo simboliše osmeh i vole ovo da rade kako bi simbolizovali da se oni lepo smeju i žive u toj kući. Ako nema niko kući, ako su otišli, vežu juku u čvor, okače na kuću i to znači nema nikoga. Isto tako, pošto je ovo mesto čuveno po banana pivu, to je pivo od banane, kada se približavate lokaciji gde ima dosta piva od banani, kako ga su usmerili gde da kupite, oni stave lepo ovo na put. Idemo tamo, pijemo pivo. Jako zanimljiva biljka, naravno koriste za komunikaciju, a nije za jelo. Evo mi sada otvaram sveži passion fruit ubran u džungli i dok ga klopam, iza mene zuji Mataruni vodopad. Passion fruit je kiseo, voda u vodopadu je hladna, kreće tropska kiša, bit će crazy. You know when I gonna meet it, they say people come to the my village. I'm really happy they say people to come to the my village to see my jungle how it look the green. This green gonna disappear when it gonna be in the February, in the March, because it's gonna come the big sun. This big sun, it's like a fire. It's killing all the grass. When you come here, it looks very dry. Now it's a green, it's a really jungle, green jungle. No snake, no ants. When you sit here, you can sleep. But in the night, you can see many crazy things. Woo, like you dream. When you look, it's really, man. Otherwise, you really die. Neki crnji su ovdje do jaja i sa njima se super osjećam. Kad je debanci zbog vodopada, onda je prava džungla. Da se
To je duboka šuma, tripuje ti glava, bum, bum, buma. Ne može nikada se nađi iza džungle vreba crna puma. Dobro je trava kada priča je prava, kada sedim sa dve čamuge prava rukara. Respekt za njih i kune stvar kada se niko to ne razume, mi smo u sred šume, ako osjetiš ovo, to su magične šume. Yes, Rasta, we like it. That's how the unit goes, man. I like it. This is the brother from another mother. You know what I'm saying? Yeah, man. Respect, brother. We do some jungle, huh? Banana! Banana! Svako izgleda jedno opušteno popodne na Zanzibaru u kabinici u kojoj nas spava 10-ak, okruženi sa nekom super trskom, šuštanjem ventilatora i peskom pod nogama. Nalazimo se na ostrvcetu do Zanzibara. Ovo je u stvari velika laguna, inače kad je jaka struja nema mora ovdje. Sad trenutno ima mora, ima ananas, ima i sveže kokoš. Možemo da uživamo u čarima na tropski apik. Kako vam se dopada ovaj današnji dan? Sad ljudi koji gledaju ovaj klip nisu svesni da mi ležimo u stvari, mi sedimo sad na dnu mora. This is my friend, Musu. Yeah! Hey man! How are you? Great, how are you, man? Vuvuzela guy! Can you tell us something about this place where we are right now? Now we are in Blue Safari. Yeah. And this island we here called Kwale Island. So we finish this Kwale Island, we go in the sandbank. After sandbank, we go in snorkeling. After snorkeling, chill in the sandbank again, have some starter. After that, we're going back to the lunch time, have all type of the seafood you like, have a beer, music, smoke. Dakle, krenuli smo na prelepi safari. Blue Safari, jeste? Blue Safari jeste? Prelepo iskustvo da možda imamo par lepih lokacija na samom ostrvu Zanzibar. Sobrano Zanzibar. Ali to nije sve. Ali to nije sve. Tokom tog obilaska imat ćete prilike da se družite. Da slušate muziku. Da slušate muziku. Da pijete pivo. Da pijete piva. Vodu, konjagivu. Sokove. Da se družite. Da se družite. I to nije sve. Spremaju nam kuvari. Tradicionalnu zanzibarsku hranu. Gdje ćemo jesti? Ribu. Povrće. A to nije sve. Još ćemo i voće. I pored ribe ćemo mnogo lepih specialiteta, morskih plodova. Račiće. Lignje. Hobotnice. I to. Safari Blue. Znači, Zanzibar. Yeah, just eat. Mesela u slengu znači moj brat. Ribu Zanzibar. Why people coming here to Zanzibar? Because they love it. They love seafood, they love things, they love people, they love everything down here because everybody make the guests coming. And everything gets fresh. They get fresh. Yes, sir. Seafood. What the people are gonna experience now? What they're gonna be surprised by? They're gonna surprise to see all the
fresh. All the fresh Seafood. As a special, this fresh lobster, which is You find this morning and you make it now for us. we make it now for us. We Let's- used to make it fresh. every day, Let's see how the brothers react, huh? Brothers and sisters, let's see how they react. You will see. You will see. Yeah. Yo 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 yo. You see, the people get exciting about this seafood lobster, which is fresh from today. Put it on. Okay, where we can put this? Give it to me. Dobrodošli u svet egzotične klope. Ovo nešto što ste navikli da u evropskim restoranima košta 100 evra, ovdje je stvarno ono... Ovdje je na domak ruke, sa par desetina dolara samo možete uživati u ovo. Fantastičnim raklićima. Also this, katika matanus au taki upuuz. Wanakuna socks, match kagubuzi, wanatanulia Honda na Mercedes Benz. Kama uamini mchukue mtoto ako mpeleke Materuni waterfall. Mwambie vigidali wa uzuri wako, usambie siyo mali. Niko kwenye maiki na wala siko kibisho. Nataka mapambano na wale mabisho. Nataka nini ni wapake choo wa umie kwenye roho. Nini mabisho, maibisho bado mnaendelea. Sura zenu mbaya wala hazina show, zinanuka kama choo. Chuku za mkumba nanyi mwastendelea, nami na-stop rap, mabisho, awa, na wapaka choo wa umie kwenye roho.